It katong hagtupa si Juan sa suba et Jordan, si Jesus ay nagpagto raruto halin sa banwa it Nazaret sa Galilea. Pagabot ni daruto, nagpabautismo ra sida kang Juan. Pagkatapos it bautismo kang Jesus, katong nagtataka si sida sa tubi, sa nakraan nakita nida nagbuka kag langit. Ag nagbaba sa ida kag Espiritu Santo tuyar sa usang salumpati. Ag ingwat usang boses halin sa langit nagsiling, Ikaw kag ako pinalanggang anak, ag sa imo ay rako kag ako kamuot. Pagkatapos it bautismo kang Jesus, sa nakraan ay ingpilit sida at Espiritu Santo magpagtupa sa maydo ag mayangkag na kabukiran. Agruto sida gitinir sa suyor et 40 adlaw ingtitintar ni Satanas. Ruto ay ingwait mga ilahas nakhadop, pero kag mga anghel kag nag-aasikaso sa ida. Pagkarngog ni Jesus napriso si Juan manog bautismo, nagbalik sida sa probinsya at Galilea, agruto sida nagwali it maadong balita halin sa Dios. Siling nida sa mga tawo, Imawi kali kag panahon ag mayungotay kag paghari it Dios. Kada maghinoy soyay kamo ag magtuo sa maadong balita.